Kirantang aruni phai inkoi ajojor lopor phai krehini malam Dillai Police Check Post along ke ongdung morfine kenep danlong. Birta ke thanpon atengke morfine ban bompu joy pen birta ke longa tengpen ke ton ke lang pang chingdunsi raikom sai khiatum sai chipiduksi Dimapur pen manja ke pangno ihumatra NL07 AA2238 along pen drugs morphine plastic pen ke borhead home truck an longsi nebdun longlo. Bangso morphine alien linira gram pharo sir kebra troxy an longpon lapen hithia long kuti sira lak phokep sose anam long jiposi thanpon bangso drugs manipur pensi keban lapen nogao an kepalejia phansi kachisik pon Bangso araki ahormu ke ponalong kache rabdun banghini atuma phan nep ingnang pon kaching nang check banghini lake Manipur State Senapati District Amikar Abhishek Gurung lapen Dimapur Supermarket asor Moyanger Jamir pusi police saikhi atumpen pachini pon Additional SP Bokajan SDPO Rustam Raj Brahma Kedoa Hutsi Kadoka Biasai Chepari Deng Ponlo. News Report KTV News.